Ngeñ 3 ni pes i ngwel munu nkum mahop Culture FM ni loñ Cameroun yosôna a loñ Bassa ri nti bé mayéga malo malam ki munu nkum mahop nyu mamin ma kôgôô. Rilo hini ri yé ngwa um rilo jôm ni ra munu sôñ biôôm ri njubuh bé nkwel wés i kôkôa ini munu njel yés matila i ku Culture FM nu ri yé ri ntila hiki sôñ inyu mambai més Sanaga Maritime nyong ekele lôñni ini mbai pe ya loha toke mu nga me mbong bé le ni la emble sango Fabrice Elili Bong nu a lo i toñle bés lela ini karle nyong ekele info i ntilna i sôñ ini ki i nene mu i kiri inyu boñ le ni la noñ me ki sango Sakio Manyo Mange nyen a yé nyo bikei memere Susana Ngolipem. Hala ri nkônde yéga bé ni ti bé mayéga le ni eri munu nku wés mahop inyu emble ndék yés mamwin sango Fabrice Elili Bong me nlegel bé a sango Fabrice me yéga ni. Yongo Susana Alpem yiga misaiba kiburu wasona baba emble bis kokuwala munu nku mahop i Culture FM. I malomang hana matabe yanga i yé maye nyu porol bés i ku i kar ini si Culture FM antila nyong ekele info nu apam tokeri rilo jom uba un la tong le bés kimambe mam bilonge be mam ri leb na munu ini karpe. Rolo jom munu song ni ri nyen i ka i ka mawin i be pam ba si be nyong ekele info i ka i be pam lung ni ngobuk le mbok i bila yani mbok i la len mbok ya bala mawin mama kelo soso mbarga i yibil i ka mawin i lipebe li li nong i lipebe li li soso ntuk i unti ngaba lung ni moma mama nur ni ngwerga no agati mbe mbarga i ti sip uimbar bale bale gwe ingin yong le la limbe le kenge li le la magwilil nyu bong le la kuhna ngandak bur mu nyu ingin yong bang sibene hopula sile quiz John i li pebeli linchi ngaban moma mama nur ma li yi kena nyunga tole li yi kwili mama mambinge ingin i li pebe li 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 pebe li yohne la no li yibil nkwel e kar wo mere pumawan pula science bele editorial ayi e nkwel inore kwel nana bis munu li buku pula sini le ban sibele concrétisation ne hoba sa ayi le li Yunus nyango Michel Isam a kunde ki yigi ye bis le bale rimbun jam bale rinka le rimbong jam rilama Yunus jo i ayongo ki yimne kengi munu i le yohnar le bak lini e Culture FM abinanga soso nganto keri nyuma umang mangok kahlindap i ndap nkuma hop lungni yoma i kengi i ndap i ku hi ban sibil e ne hopula sile musée John a be lorbeki i ka inkunde ki yebimu no i lipebeli ni ban sibil mémoire et patrimoine aye lipebe li lungunda bi photo ba mbombok basa mpo bati baba bi ike i abir lor jum nira munu sung ni ntip takbe ngana tokeri baba bi mbukui ikengi i soso li yuhnak li jam li lipebe li yuhne li samal kepam li pebe jum ni vitan li nore hum nabis munu i mambaye malom gen kili mo jum manore kwele bis lela mbok bi ntakbe mbok bi mu mambaye ma mbok ya ni mbok len lung ni mbok e mangwe mama kelo nkweli woni nkwihlana mu i kar i ngaba pe yemu ba sebe nkwel moni ne hopula si langage de l'argent inore tibih likenge likuhna moni ni libak li lamabana nyu jubu nkus tole nyu kena nkuhuwis lung ni bisu lipebe libak mu li nore unda bihinda ba muranu mpamba mununi ba sebe ne hopula sile Wonder Woman abaki ne hop ngisi ayi muranganu ampamba munu mabongok mi. Munu niñ ni lisanga munu sôñ ni kar ñoñ i kili info mpôdôl bés tôbôtôbô Nyañgô Véronique Ndonga, nu a yé nyañgô nu a nsal jam li dokta, ndi a helba sal jam li wéi lôñni linéñés bisugul dossier. Ñoñ kili info a bi nye tôbôtôbô nyu nogre kwélél bi ôñbaha bikeñi bi yé munu i lomgen kili tôbôtôbô munu nkoñ machine, ndi a yé tôbôtôbô nyu bigda i mbek machine i bi kwo nwii dikôô diba ni moma ni jôm ni disamal. I ngaba yôhne sambok i ñoñ kili info i nke ni bisu ni kwélél munu li pebe jé lini ba nsébél le Au cœur du Fibelab, ni ti bés nkwel ipôla soso mut hamoni nkeñi ba nsébél ni hop pulasi le investisseur, Daniel Migui, nu a yé soso mut nga nyoo biloñ bi ngisi, nu a mpamba mu likenge jé nyoo biloñ bi. A nlo munu i Fibelab nyu nore hôla ni ti mahôla nyu boñ le bôt ba gwé ngôñ le ba nla hulus ngim mam, a nla ti bo bigwel moo nyu boñ le ba kena i mam ma ni bisu. Kar ñoñ i kili info a yé ki bon ba mañwin lôñni bahoma ba ma ringa ka le ngim bahoma i ba unda bé le ni nla ke bale bo ni nkon, tole bale ni gwé ngôñ i somb bo yom, sim bo yom ka ya nsébél ni hop pulasi le petite annonce lôñni adresse utile, a yé mu i bi yé mu i kar i ba nsébél ñoñ i kili info nyu ngaba yé yôhne sambok.